Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Мурманскран Байкалтаран анлӑ ҫулҫӳреве тухса кайни пирки пӗлтернӗччӗ иртнӗ кӑларӑмсенче. Инҫе ҫула тухнӑ делегаци малтанах Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчи Слакпуҫ ялне ҫитрӗ. Унта Константин Иванов поэтӑмӑр ҫуралнӑранпа 127 ҫул ҫитнине анлӑн паллӑ турӗҫ. Унӑн вилӗмсӗр ятне асра тытса палӑксем умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫак поэта хисеплесе, ҫак поэта кӑмӑлласа килнӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн 12 районтан делегаци килнӗ. Вӑхӑт тупса. Тата вӑл Пушкӑрт Республики питӗ пысӑк. Хӑш-пӗр районсем кунта 500 километртан килнӗ. Иванов паркӗнче поэт 25 ҫул пурӑннине шута илсе 25 тӗп йывӑҫ лартса хӑварчӗҫ. Нарспи ҫӑлкуҫӗ патне те ҫитсе курчӗҫ таса та сиплӗ шыва астиврӗҫ хӑнасем. Уяв кунӗ Слакпуҫ ялӗнче ҫавӑн пекех Пелепей районӗнчи фольклор фестивалӗ уҫӑлчӗ. Чӑвашсен делегацийӗн ҫулӗ вара малалла Тюмень тӑрӑхне выртрӗ.